Чылай вӑхӑт Мускава ӗҫлеме ҫӳренӗ хыҫҫӑн тӑван ялта хӑйӗн ӗҫне пуҫарнӑ. Ытти ҫамрӑксем те ӑҫта ҫуралнӑ, ҫавӑнта тӗпленсе пурӑнччӑр тет Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкассинчи Юрий Алексеев. Пуҫаруллӑ хастарпа сюжетра паллаштаратпӑр. Юрий Алексеев 30 ҫул ытла пушӑ ларнӑ. Юхӑнма ӗлкӗрнӗ ҫурта пач йӑтӑнса анма паман. Унччен вӑл урама илемсӗрлетнӗ. Халь пачах урӑхла ӳкерчӗк. Ҫурт тӑррине витнӗ, чӳречесем лартнӑ, хушма пӳлӗмсем купаланӑ та тимӗрҫӗ лаҫҫи йӗркеленӗ. Паянхи кун Юрийпе пӗрле тата икӗ ҫамрӑк ӗҫлет. Любой япала тӑва пӗр-ха ҫын валли все равно, хамӑра валли кӑна мар-ха, хамӑра валли тунин усси ҫук все равно, ҫынна валли тӑвас пулать. И мӗнле калас пулать, вот хамӑр яла ӗнтӗ, вот мӗнсене, молодежьсене мӗнсе тоже пулӑшас килет ҫын пек, ӗнтӗ хамӑр опытпа делиться туса мӗнсан ҫын пек. И вообще, что ну, ӗҫ вырӑнӗ пултӑр тӑвас килет, конечно, ҫынсем валли, потому что их мӗн чухлӗ ҫын все равно вот тухса кайса ӗҫлет. Тимӗрҫӗ лаҫҫи халь кашни кунах уҫӑ. Юрий унччен чылай ҫул Мускава ҫӳренӗ. Ялта вӑл мӑшӑрӗпе пысӑк ҫурт лартнӑ, виҫӗ ача ӳстернӗ. Час-часах ҫемьерен аякра пулни йӑлӑхтарнӑ ӑна. Вара тӑван тӑрӑхра хӑйӗн ӗҫне пуҫарма шутланӑ. Ҫакна валли банкран кивҫен укҫа илнӗ. Мускавра пӗр плотником те, мӗнсем, ҫав кровельщиком ӗҫлетӗмӗр, вун ҫул ытла ҫав та нумай ҫӳрерӗмӗр. Ун чухнех нумай шутлаттӑмӑрччӗ ҫын пек ӗнтӗ, мӗнле пӑрахса ҫын пек мӗнле тытӑнас пулать-ши тесе. Халӑхсем вот Мускава кайма хӑнӑхса ҫитнӗ халь вот питӗ вот мӗнле калас пулать, хамӑр пата ҫын пек туртса илме те мӗнле калас пулать, йывӑртарах тоже, конечно, ҫав енӗпе. Ҫынсене, ну, ун пирки ӗнтӗ пӑрмах калаҫа пӗлте ҫынсем тоже ҫын пек. Пӗрер ӗҫлеҫ, чӑтайман ҫын пек, кая ҫын пекки те пур, кунти те пулать, темле те пулать ҫын пек. Йӑхра Кузнецов хушаматлӑ тимӗрҫсем пулнӑ, тет Юрий. Тимӗрпе аппаланас туртӑм пысӑкки ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ тесе шутлать пуҫаруллӑ ҫын. Ӗҫ ӑнтӑр тесен ир пуҫласа каҫчен тӑрӑшма тивет ун. Ҫапах та йывӑрлӑхсем Юрий Вячеславовича хӑратмаҫҫӗ. Пӗр ҫын ҫинче нумай япала, конечно, специальность тумалла. Конечно, йывӑртарах, мӗнле калас пулать, ҫывӑрма выртсан та ҫывӑраймастӑн тен пек тепӗр чухне ун пекки те пулать. Тытнӑ япалана все равно ӗҫлес пулать ӗнтӗ малаллах ун пек вот. Мӗнле калас пулать, пӑрахма юрамасть. Юрий Вячеславович ялти пурнӑҫа аталантарма ӗмӗтленет. Обществӑлла ӗҫре те хастар вӑл. Нумаях пулмасть кунти кӗпере юсама пулӑшнӑ. Юрий Вячеславович ҫавна валли тимӗр илсе килсе пачӗ пире ҫавна юсама. Ҫавӑнпа та тата ытти ӗҫсем тунӑ чухне те эпир унран мӗн ыйтатпӑр, нихҫан та вӑл пире хирӗҫлемест. Яланах пире пулӑшасчӗ тесе ял халӑхӗшӗн кирлӗ вӗт-ха тесе тӑрӑшать. Халь ӗнтӗ пӗр пирӗн ӗнтӗ масар ҫинче, ҫӑва ҫинче пӳрт пур. Хӗллехи вӑхӑтра кӗрсе ӑшӑнма ҫавӑнта кӑмакине туса парап тесе шантарнӑччӗ. Эпир шанатпӑр, что вӑл ҫав ӗҫе туса парать пире. Юрий Вячеславович ял хуҫалӑх ӗҫне пуҫӑнма ӗмӗтленет. Кӑҫал тимӗрҫӗ лаҫҫипе юнашар пысӑк вите хӑпартнӑ. Кунта Алексеевсем сурӑхсем ӗрчетес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Святослав Петров.